Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah guys, Ponorogo di sebelah barat, ujung barat udah hujan guys. Nah, alhamdulillah hujannya teko guys. Hujan pertama. Hujan guys, sumur jagung. Alhamdulillah guys, ini hujan. Ponorogo sebelah barat yang paling ujung hujan guys. Alhamdulillah pada anyep ini. Hujan turun dari langit. Oh, peleme tentul-tentul guys. Hujan ini terus piye iki? Peleme rong panen. Guys, alhamdulillah dan syukur alhamdulillah guys, hujannya wis teko. Ini musim kemarau yang hujan pertama guys. Hujan guys, hujan. Alhamdulillah. Hujan pertama di musim kemarau ini guys, ini hujan pertama di musim kemarau ini. Kali terus. Alhamdulillah.